a'i ddarlledu ar wefan y cyngor. Mae'r awdurdod yn rheoli data gan dderbyn gael ei data. Bydd data gestion yn ystod y ffrydio byw hwn yn cael ei gadw'n unol â pholisi cytunedig yr awdurdod. Iawn. Gai groesawu chi gyd i'r cyfarfod. Un o ddau o bethau ar y cychwyn. Bydd rhai yn eich ymwybodol, mae yna broblemau IT wedi bod. Dwi'n ddiolchgar i Jill am adrodd yn helaeth ar y broblemau sydd wedi bod. A dwi'n ddiolchgar i, dwi'n siŵr os Rhys neu Robin, mae'r broblemau wedi cael ei uwchraddio rwan i'r swyddog penodol yn y cyngor a gobeithio gawn ni ddatrisiad oherwydd teimlad i ydy bod o'n amharu ni am gwaith. A dwi'n dall bod yr system yma yn cael ei rowlio allan i gynghorwyr. Ac os ydyn ni fod yn rhyw fath o guinea pigs i sortio allan, gorau bo gynta. Ond just y sylw yna, dwi'n ddiolchgar iawn i chi gyd am drio'n helpu ni yn yr adag yma. Dwi hefyd eisiau cyfeirio at y ffaith bod Lynn Ball yn derbyn triniaeth, neu dwi'n siŵr wedi cael y triniaeth a dod dros y triniaeth ar un o'r byd. Ac da ni'n ddiolchgar iawn i Robin ac i Rhys am sefyll i'r adwy i'n cynorthwyo ni, achos mae'r gefnogaeth da ni wedi cael wedi bod mor wych yn y gorffennol, ond mae yna blip ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl o beth ddallus i gan e-bost bod mae yna berson arall rwan yn dod i'n helpu ni ac yn cynorthwyo ni. Ond dwi'n ddiolchgar iawn i Rhys a Robin am sefyll i fewn a bod o gymorth. A hefyd, mae'r fatar arall ydy bod da chi'n ymwybodol bod Medwen, achos mor gefnogol i ni yn y cefndir, wedi cael profedigaeth yn y teulu. A dwi'n ddiolchgar iawn i Rhys bod ydi anfon cerdyn ar rhan y Pwyllgor iddi hi, a da ni'n dymuno'n dda ac yn meddwl amdani hi. Ac wrth gwrs yn edrych ymlaen i ddod yn ôl pe mae'n barod. Ac yn ola, gai llongyfarch Celyn ar ei phenodiad diweddar, a pob hwyl i ti Celyn ac dal ati. Diolch yn fawr iawn. Felly, efo hynna i gyd, awn ni at y rhaglen. Os na ddatganiad o ddiddordeb os gwelwch yn dda? Dim ond un gan y fi, Cadeirydd. Ynglyn â eitem 5, ynglyn â'r ail chwarter pwynt 2.3. Dwi'n gwybod na jyst darparu gwybodaeth mae'r swyddogion, ond jyst bod chi'n ymwybodol bod na gwrthdaro personol, bod mod i'n gweithio yn agos efo cynghorwydd sir ar hyn o bryd trwy'r swydd. Dyna fo. Da ni'n nodi hynna. A dwi'n siŵr beth i'r sefyllfa os ti'n gallu aros i fewn neu i'r drafodaeth neu os rhaid i ti adal. Dwi'n siŵr os yna arweiniad ar hynny? Ia, Mr Cadeirydd, dwi'n meddwl na, da ni'n mynd i fod yn drafod y mater mewn unrhyw fanylder a fyna ddim gofyn i chi wneud penderfyniad ar y peth, felly diddordeb personol fysa fo ar hyn o bryd, a dim mwy. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Robin. Felly, gan ni fynd ymlaen felly at yr... John, gai jyst, dwi'n meddwl bod David Rhys, cynghorydd David Rhys yn ymwneud hiro. Ydy, mae nhw wedi nodi gan Shirley. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Da ni'n mynd yn gyhoeddus. Gan ni fynd at y cofnodion cyfarfod y gynhalwyd ar 11/15 o Fehefin 2021. Gan ni fynd drwyddyn nhw am gywirtheb i gychwyn os gwelwch yn dda. Tudalen 1, tudalen 2, tudalen 3, tudalen 4, tudalen 5, tudalen 6, tudalen 7, tudalen 8, tudalen 9 a tudalen 10. Ac hefyd mae yna gofnodion y panel caniatâd arbennig tudalen 1,
tudalen 2 a tudalen 3. Gawn ni fynd drwyddyn nhw rwan i weld os yna faterion yn codi os gwelwch yn dda. A dwi'n gofyn i Robin a Rhys wrth gwrs neidio fewn ynglyn â hyn hefyd. Os yna rhywbeth yn codi allan o datblygu aelodau. Dwi'n meddwl mae'n item 3 lle fydden ni'n trafod hwn ymhellach dwi'n meddwl. Ond dyna sefyllfa flwyddyn dwytha. Jill. Thank you, Chair. Sorry, my query is relating to a previous item, number 2, minutes of the meeting, in terms of an updated action log. I can't see a copy of the action log contained within today's papers, and I appreciate what it says here, but it would be helpful for future, if at all possible, if an up-to-date action log could be included in the agenda papers, so we can review it and just check that everything's on track. Yeah, I think we have agreed to this in the past, Jill. I think we're suffering from the lack of support at the moment, but I think it's important that we note that this is something that we have asked for in the past and would like to continue in the future to enable us to do our work. So I take your point. I think unfortunately for today's meeting, we're going to have to see how we get on. Appreciate that, thank you. Mr Cadeirydd, mi wnawn ni nodi hynny ar gyfer cyfarfodydd nesaf chi a yn ddiolchgar am y sylw. Diolch. Diolch o galon, Robbie. Diolch o galon. Tudalen materion wneud ag aelodau. Cadeirydd, ga i ofyn jyst ar ddiwedd yr eitem yna, efallai bydd bosib i'r Pwyllgor Safonau ofyn am odrafferth blynyddol fod yn statudol yn y cod. Da ni'n gwybod beth yw'r sefyllfa fe hynny erbyn hyn? Dwi ddim yn ymwybodol bod unrhyw sylw fel wedi cael ei wneud. A wela ni dwi'n meddwl ar y diwedd yn yr adrodd y pen, sa ddim byd ynglyn â hynny. Na, goes, oce. Diolch. Cwynion, ymddygiad i'r Ombudsman. Penderfyniadau, Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Mae yna un sylw, dau sylw yn hynna, so welwch chi trydydd bullet point ar tudalen 5 o dan eitem 6. Gellir ystyried bod ymwneud y swyddog monitro a chadeirydd y Pwyllgor Safonau i ddatrys anghydfod yn ddigonol i'r Ombudsman beidio ac ymchwilio ymhellach. Dwi'n meddwl eithaf da ni eisiau ymchwilio fewn i fwy ar hynna yn y dyfodol, dwi'n meddwl. Mae yna gyfle i ni wneud pryd fydden ni'n yn ystyried adroddiad pen ac beth sy'n debygol o ddwad o ddiwrthod Cymru. Ond jyst eisiau dod o hwnna eich sylw chi. A ddylai yn cael eglurhad ydy hynna rhywbeth sy'n dod cyn datrysiad lleol i drio lliniaru unrhyw sefyllfa cyn iddo fynd yn waith. Ond jyst eisiau bod ni'n cymryd sylw o hynny, os gwelwch yn dda. Sorry, Mr Cadeirydd, ga i ymateb i chi ar hwnna. Dwi'n meddwl bod chi'n gywir na dyna beth yw'r bwriad. Mae rhywbeth cyn y protocol datrysiad lleol fysa hwn hefyd, lle rhyw system gair i gall neu ella esboniad i osgoi unrhyw fater rhag gael ei chafu fod yn fwy yn terma cwyn lle. Diolch yn fawr. Diolch yn iawn. Penderfyniadau panel dyfarnu Cymru, dim byd yn codi yn ddynol i bai bod rhywun eisiau codi rhywbeth. Adrodd blynyddol y Pwyllgor Safonau, rhif 9, gan gadeirydd, welwch chi o'r penderfyniad bod ni wedi cytuno fysa ni cyn cyflwyno'r adrodd blynyddol, mi fysa ni fel Pwyllgor Safonau dod at yn gilydd i'w drafod, yna dim matab jyst i'r cadeirydd ydy hwn o hyn ymlaen, felly bod y Pwyllgor Safonau mewn cyfarfod anffurfiol sy'n ni'n meddwl dod at ei gilydd i ystyried yr adrodd blynyddol fydd yn mynd ger bron y cyngor pan yn briodol. Ydy hynna'n iawn?
Dwi'n cymryd cadeirydd o bod hynna angen digwydd cyn mai. O pryd bynnag fydd rhaid o ddigwydd, pryd bynnag, dwi'n siŵr pryd y cyfarfod, dwi'n siŵr pryd yma adroddiad y Pwyllgor Safonau mynd i'r cyngor. Dwi'n cofio ar top ym mhen, os fysa fo yn mis Mai, dwi'n meddwl fysa fo yn mis Mai, fod yn onest, dwi'n meddwl fysa fo'n ella o gwmpas mis Medi, ella, dwi'n siŵr iawn. Dyna di'r cos sydd yn cefn y meddwl i lle, ond yn sicr, os fyna ddrafft o adroddiad, yna'n amlwg fyddwch chi fatha pwyllgor eisiau ystyried o mewn cyfarfod preifat, felly cyn bod ffurfioli'r adroddiad i chyflwyno hi. Diolch yn fawr. Yn iawn, Sharon. Just sorry, draws. Just meddwl am y cyngor hen gyngor a cyngor newydd o'n sef mae'n amlwg mae'n mynd i fynd i'r cyngor newydd yn dod. Mae'n dweud y dynawfed o fai yn yr ail paragraff y tudalen 6. Dwi ddim yn meddwl... Dwi ddim yn cofio rhaid... Yr un dwi wedi rei sicr yn mis Medi, dwi'n fath anodd, dwi'n siŵr. Jill? You had your hand up. Chair. Yeah, my recollection is the same as Sharon's, that it was certainly produced in the spring, shortly after the end of the financial year. But I do appreciate with the forthcoming elections, obviously it's going to be a busy time and with absences. So I guess we'll be guided by officers as to when you think is the most appropriate time. But obviously we'll need to get our informal meeting scheduled for as and when. All I can tell you is there will be a report. Right. Rhif 10. Mae na papura ar hyn bellach ymlaen yn yr cyfarfod. I fynd ar 10. Rhif 12. Mae'n adrodd pellach. Dyna fo. Os cael jyst i nodi yn fanna, John, o dan y pwynt bwled yr ail, yn yma adolygu sampl o gynghorau tref ac ati. Da ni eisiau ystod lawr y gweithio amserlen o pwaith am wneud yn ystod y flwyddyn, yn debyg, oherwydd y problemau sgynnu ar un o bryd fel sydd wedi efo cefnogaeth. Dwi'n fi awgrym ar y diwedd ella bod ni yn trio trefnu cyfarfod anffurfiol i ddechrau dod i beth yma i drefn. Panel caniatâd arbennig gynhalwyd 12 o Dachwedd. Jill, Rhys, o'ch chi yn y cyfarfod yna rhywbeth eisiau? Newch chi nodi ar ddiwedd y bullet point ola, adrodd i Pwyllgor Safonau ynghylch a defnydd a wnaed o ganiatâd arbennig. Dwi'n meddwl eisiau Rhys neu Robin sy'n ei sylw ar hynny. Mi na i ddweud yn y fanna, os da chi eisiau, dwi'n dall bod gyfarfod y Pwyllgor Gwaith wedi bod i llun lle o'na eitem o dan ystyriaeth lle ddarwy ddatgan rhai o'r aelodau bod nhw efo diddordeb ac hefyd bod nhw wedi derbyn y gollyngiad, so mae hwnna wedi cael ei weithredu. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl, os da ni wedi delio efo'r mater yna rwan, yr un ag eitem 7 ar yr agenda di hwnna di gymryd, ia? So ni delio efo hwnnw'n eitem 7, dwi'n meddwl wedi. Eitem 3. Os na? Sorry, Cadeirydd. Sorry, cyn chi symud ymlaen, dwi'n gwybod rhywun eisiau cynnig ag eilio. O, ma ddrwg. Nodion iddyn nhw gael i mabwysiadau'n ffurfiol. Sy'n cynnig bod nhw'n gywir yn cynnwys y cofnodion a'r caniatâd arbennig os gael gynnig y ddau. Diolch yn fawr iawn. Pob yn hapus? Diolch yn fawr iawn. Eitem 3 ar yr agenda di datblygu a fforddi aelodau. Sorry,
Yeah, sorry, okay. Chair, to interject. I think it can only either be Rhys or myself who can second Do the the second accuracy of the minutes for the dispensation panel, given it was only the three of us present. Is that correct? Yeah. And you've Digon done. cywir, ynddi. And I'm happy to second Okay. those minutes for the dispensation one. Thank you. Ti'n iawn o Bendi? Yndi, champion, diolch yn fawr. Item 3. Oes na adroddiad? Diolch yn fawr. Nag oes cadeirydd, ymddiheuriadau chi, dwi'n meddwl ddyla bod ni wedi gosod allan yn yr rhaglen pwt o nodi ni'n dweud nad oedd yna adroddiad i fod efo'r eitem yma. Mae hynna'n gamarweiniol, so ymddiheuriadau ar hynny lle. Yr esboniad da ni wedi gael ydy nad ydy'r aelodau arweinydd yn grwpiau ddim yn mynd i roed llawer o ystyriaeth i hyfforddiant o hyn ymlaen tan ddiwedd cyfnod y cyngor yma ar faterion dewisol lle. Ond da ni ar ddall bod adnoddau'n cael ei sianelu tuag at paratoi rhaglen o hyfforddiant ar gyfer y cyngor newydd fydd i cyfarfod ar ôl etholiadau mis Mai. Ac felly, da ni'n disgwyl pan fyddach chi'n ymgynnull yn ffurfiol nesaf fel Pwyllgor, y bydd gynnon ni raglen gobeithio swmpus i roed o'ch blaen chi fel esboniad o pa faterion o hyfforddiant fydd yr aelodau newydd yn ymgymryd â nhw. Diolch yn fawr. Da chi'n fodlon efo'r esboniad yna? Ie. Swn i'n cynnig, Robin, bod nhw'n cael hyfforddiant IT. Gai ofyn, cadeirydd Robin, dwi'n cymeryd bydd y rhaglen swmpus yna i ddefnyddio deiriau di yn cynnwys y materion mae'r pwyllgor yma wedi argymell gynt hefyd. Dwi'n mawr obeithio fydd o, a dwi'n sicr o fynd ar genadwri na nôl i hynny sy'n llunio'r rhaglen ar eich rhan chi. Diolch yn fawr. Diolch, Robin. Diolch. Yn arall? Na fo, diolch yn iawn. Eitem 4, adroddau blynyddol aelodau. Gai gymryd y cyfle, fel arfer, chi'n gwybod iawn na Mr Hugh Jones, y swyddog penodol sydd yn cyflwyno'r eitem yma, ond mae Hugh wedi'n gadael ni a wedi ymddeol, da ni'n dymuno'n dda iddo fo. Dwi'n gobeithio y bydd na benodiad, neu dwi'n gofyn ydy, y bydd na benodiad i'r swydd yma, a gobeithio gawn ni gyfle i gyfarfod â'r swyddog pan yn briodol oherwydd mae o'n fater sydd yn cymryd yn diddordeb ni fel pwyllgor. Diolch yn iawn, cadeirydd. Fel ydych chi'n dweud, mae Mr Hugh Jones yn dechnegol dal ar y llyfraf, yn dweud, yn bod yn ymddeol yn ffurfiol ar ddiwedd y mis, dwi'n meddwl, lle, ond mae wedi gadael ni bob pwrpas felly. A fel ydych chi'n dweud, mae yna benodiad dros dro, Mrs Carys Edwards, sy'n pennaeth adnoddau dynol ag technoleg gwybodaeth, ond y bwriad yn amlwg ydy llenwi'r swydd barhaol o dan hysbysebiad lle, so dwi'n disgwyl bod hynna'n mynd rhagddo ar hyn o bryd lle, ac yn sicr mi awn ni ar genadwri chi fel pwyllgor yn ôl i'r sawl a benodir, yn dweud bod chi'n eiddgar iawn iddyn nhw ymgymryd efo'r mater yma fel rhan o'r rhaglen gwaith nhw. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Os yna rhywun sy'n gwneud sylw ar eitem 4? Ie, gael ei sylw, fel un ddim yma ar ôl mis Mai, dwi'n mynd bwriadu sefyll tro nesaf. Na i ddarllen o'n Saesneg yma, am bod mond yn Saesneg gyda i'r adroddiad. Section 5 of the Local Government Measure Wales 2011 places a duty on the County Council to ensure that arrangements are in place to enable members to publish annual reports on their activities. Ond tydym yn deud rhaid aelodau wneud adroddiad. Da ni'n derbyn. Mae'n fyny'r aelodau wneud y penderfyniad yna os maen nhw eisiau wneud adroddiad. Fel mae'n sefyll ar y funud, jyst i nodi hynna bod mae'n amlwg mae'n a lot ddim yn wneud. Diolch iawn am y sylw yna, da ni yn ymwybodol o hynny. Dyna fo, ni adol ar hynny ar hyn o bryd. Os gen rhywun sylw arall ar hynna?
Cadeirydd? Os ddim... Mae ddrwg i ni, Sharon. Just i ddweud be o'n i wedi dweud o'r blaen, yn amlwg, diolch yn ymddangos bod yn mynd i fod yn statudol, ond dwi'n clywed be mae John Arwel Robertson i ddweud, ac mae'n debyg sut mae'r cyngor yn gallu hyrwyddo aelodau. Cos dwi'n meddwl bod o'n beth da bod aelodau yn gwneud, hyd yn oed os di'n bwt o adroddiad. Dwi'n meddwl bod o'n dda i'w etholwyr. Ond oes gen y cyngor rhyw fath o fframwaith syml sydd yn helpu aelodau i bron fatha chi llenwi bylchas ydych chi. Dwi'n gwybod bod hwnna'n wrach yn bach yn patronising, ond mae o'n help sy'n ei feddwl i gael fframwaith lle mae pawb yn gwybod, dyma di'r math o beth ddylen ni fod yn ddeud yn fy adroddiad. Ac yn neud o mor syml a bosib. Di hwnna gynno ni, hwnna'n rhywbeth ddylen ni fod yn ystyried. Gwybodaeth, cadeirydd, mae gen i ymateb i hwnna, ond dwi'n gweld bod y cynghorydd John Arwel Roberts wedi dod i law i fyny hefyd. Iawn, diolch yn fawr. Oes, mae yna proforma i ni llenwi bron iawn, monkey do, monkey see. Mae reit haws i wneud y gwir. So dwi yn siŵr bod aelodau ddim yn dilyn y trefn bob tro. Ond mae o'n adroddiad pellach ymlaen. Dwi'n meddwl bydd o i arweinyddion o grŵp i fynd ar ôl aelodau nhw. Dwi'n gwybod ochr llafur, mae dau o'n i sy'n na, ond da ni'n neud, ond fe fyny pob arall. Ond mae yna proformas yna. Diolch yn fawr. Gael ei droed ar hynna hefyd. Hynny yw, sa'n ddiddorol i weld beth sy'n digwydd yn cynghorau eraill. Ydy'r canran patrwm yn yr un fath. Os mae'n neges yn hynny hefyd yn does. Diolch, Sharon. Rhys, oeddech chi eisiau dod i fewn? Cadarnhau'n llwyr beth mae cynghorydd John Arwel Roberts wedi ddweud. Da ni wedi gweld copi diweddar o un wedi'w gyflwyno. A jyst nodyn i ddweud, dwi wedi darllen rheoliadau go gyfer yr etholiad sydd i ddwad ym mis Mai. Ac bod y rheoliadau yn cyfeirio at adroddiadau blynyddol aelodau, does na ddim gofyniad arnyn nhw i'w darllen nhw cyn bod nhw'n sefyll ar gyfer i'w hael hethol. Diolch yn fawr iawn. Lle gawn ni gyfle fel o John Arwel yn sôn, gawn ni gyfle bellach ymlaen i drafod o'n chydig bach ymhellach fel beth sy'n digwydd. Ond da ni derbyn yr adroddiad, da ni derbyn hefyd na dydy'r mater yma ddim yn bandadol, ond fel o Sharon yn dweud, mae'n rhywbeth ydym ni ceisio hyrwyddo. Diolch yn fawr iawn. Gan i fynd at eitem 5, cwynion am ymddygiad i Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Pwy sy'n eisiau dod i fewn ar hwn? Rhys? Na, jyst cyflwyno i chi, Mr Cadeirydd, hwn di'r adroddiad safonol da chi'n derbyn ar gyfer y 2 chwarter dwytha ynglŷn â unrhyw gwynion sydd wedi derbyn gan yr Ombudsman am faterion cyngor a cymuned neu tref ac am faterion cyngor sir. Does o ddim llawer yn byd yn bellach i adrodd tu hwnt i beth sydd yn y papurau o'ch blaen chi. Diolch yn fawr iawn. Jill, your hand was up. Thank you, Chair. I'm just looking at the recommendations with 3.1, just the second line, talking about consider trends, if any, arising. I don't know if it was just me, but I found it hard as I was reading this to identify if there were any trends, just understandably because of the anonymity of everything. So we don't know what the theme was with anything. So unless I've misunderstood anything, I couldn't look at and work out any trends. You haven't misunderstood anything, Jill. Mae hwn yn bwynt, dwi'n meddwl bod mae Rhys a fi wedi codi yn y gorffennol. A fel y gwelwch chi, mae yna fwy o gwynion y chwarter yma na sydd wedi bod ers beth bynnag blwyddyn neu fwy. A hefyd, mae yna gyfeiriad yn y cofnodion, eitem 6 yn y cofnodion, adroddodd y swyddog monitor bod
13 achosion wedi cyfeirio at yr Ombudsman am benderfyniad yn ystod 2020. Felly, dwi'n yn gwybod os ydy o yn rhywbeth, os ydym ni wedi ddarganfod tueddiadau, mae rhaid i ni weld yn union be ydy'r cwynion. Felly, mae Rhys yn mynd i gyflwyno'r llythyr gan aelod y cynulliad bellach ymlaen ynglyn â berthynas effaith sydd rhwng clercod a chynghorwyr yn Cyngor a Tre a Chymuned. Byddwn ni'n feddwl fysa'n syniad yn weddol fuan yn y flwyddyn newydd y bod ni'n dod at yn gilydd, oherwydd y busnes anamneiddio yma, dod at yn gilydd i weld os fedra ni sefydlu os oes na dueddiadau yn y cwynion yma. Chos ar hyn o bryd, fedra ni'n gwneud y sylw yna, na fydra. Felly, dwi'n meddwl, sy'n ni'n awgrymu, efallai wedi dod at yn gilydd i edrych ar hyn, ac i weld os fedra ni ddarganfod i ni duedd, a wedyn dysgu o hynny, weld os rhywbeth allwn ni'n neud fel pwyllgor i adfer unrhyw sefyllfa i'r dyfodol. Felly, da ni'n derbyn, mae Jill wedi nodi bod yna anodd wneud tuedd be dwi'n ofyn ydy, da chi'n teimlo bod yn syniad i ni gael at yn gilydd i edrych ar y chwarter yma ac ella sbio yn ôl chydig bach mwy. Os oes yna gyfeiriad at 3 ar 10 o achosion wedi chyfeirio at yr Ombudsman, da ni sbio ar heini hefyd i weld os oes yna dueddiad. Os ydyn nhw'n bosib, a sy'n ni'n hoffi gwybod beth i barn Rhys a Robin ar hynna. Mr Cadeirydd, yr hyn swn i'n dweud, dwi'n derbyn yn llwyr beth chi'n dweud, lle, a mae chi gyfeirio ar y cychwyn y gefnogaeth sydd ar gael yn dilyn cyfnod marad i ffwrdd. Lle. Da ni wedi gwneud penodiad mewn y gwyddor, lle dwi'n gobeithio fyna rhywun yn cychwyn ar dechrau'r flwyddyn, ac yn amlwg rhan helaeth o'i swydd hi fydd i gyflawni ag hyrwyddo'ch rhaglen waith chi. So felly sa'n bosib i ni ddefnyddio amser hi fel adnodd ar gyfer pwrpas fel hyn. Derbyn yn llwyr beth chi'n dweud na o'r wybodaeth da chi'n gael yn yr adroddiad yma dim yn bosib i adnabod tueddiadau. Siarad yn bersonol, dwi'n yn ymwybodol yn rhyw dueddiad sydd gael ei ddefnydd hyn o sylwedd neu o bryder yn codi allan o faterion lle. A dydy'r ffaith bod yna ella mwy nag arfer mewn nifer o achosion ddim o'r reidrwydd yn dangos tueddiad, sef does ddim cysylltiad rhwngthyn nhw. Rhwng 3 neu 4 ohonyn nhw, lle bod nhw'n geisiadau gwynion ar wahân. Ond yn sicr yn fodlon derbyn eich arweiniad chi fel pwyllgor, ac i ni wneud gwaith ar hwn i gael sefydlu rhyw fath o gyfarfod lle da ni'n mynd fwy mewn i grombio rhai o'r cwynion yma i chi gael dall yn well os oes rhyw fath o dueddiad. Diolch yn fawr. Sharon, dy law di fyny. Ie, diolch Cadeirydd. Dwi'n deall chi, da ni'n gallu o reit drwy edrych arnyn nhw mewn manylder oherwydd ydych chi cadw enwa pobl allan o adroddiadau ac yn y blaen. Ond da ni wedi cael enghreifftiau yn y hyfforddiant a'r cod ymarfer ac yn y blaen. So dwi ddim yn gweld pam gallwn ni ddim cael yr enghreifftiau yma heb enwa a bod ni'n gallu gweld. Beth swn i'n licio weld ydy y rhai lle mae'r Ombudsman wedi peidio mynd ymlaen a rhesymau dros hynny, a rhai lle mae o yn ystyried neu yn mynd ymlaen efo nhw. So mae'n debyg bod y llinell yn dena iawn wrach rhwngddyn nhw. A sa fo'n ddiddorol i weld fel bod ni'n gallu gweld y tueddiadau'r patrymau o ran be mae'r Ombudsman yn ystyried. Mae'n debyg bod ni'n gwybod be mae o'n ddilyn i fyny neu beidio, ond dwi'n gynna i ddipyn o bryder bod rhywun rhywle yn mynd i gael lot fwy o achosion i edrych arnyn nhw yn mwy lleol, a mwy fydd yr Ombudsman yn wrach yn rhai o'r neilltu. A sy'n ddiddorol i ni allu gweld beth i wrth weld yr enghreifftiau yn benodol, heb enwa arnyn nhw, a wrach heb gynghora arnyn nhw. Chwaith. Iawn, diolch Sharon. John Arwel? Ia, diolch yn fawr. Da ni wedi sôn am 13 o cysiadau. Mae'n pwysig yn meddwl am bod mae hwn yn cael ei gweud a lledu. Un sy'n na
Cwyn yn erbyn cyngor sir, dwi'n dall mae lleill i gyd yn cyngor tre a'r cymuned. So dwi eisiau gwneud hynna'n bwysig, mae hynna'n bwysig yn meddyg i aelodau fath o fi. Na, wrth gwrs, da ni derbyn hynny. Ia, ond tydi bobl yn gwarchad hwn yn mynd? Na fo. Clywed hynna. Diolch am hynna. Diolch o galw am hynna. Felly, da ni fodlon y math yna syniad y bod ni yn yn eistedd lawr i edrych ar un fwy o fanylder, fel mae Sharon wedi dweud, sy'n rhaid ni gael enw, sy'n rhaid ni gael cyngor, a hefyd dwi'n meddwl, o papura sydd i ddwad, efallai mi fydd yna fwy o waith i Pwyllgor Safonau, achos bwriad yr ombudsman ydy dios rhywfaint o'i gyfrifoldebau drwy ddefnyddio y profiad ddeiblyg mewn ffordd. Felly efallai welwn ni fwy o waith yn y dyfodol, felly mae'n bod o'n bwysig bod ni yn ystyried be allwn ni wneud i liniaru unrhyw broblemau sydd am godi yn y dyfodol. Da chi'n fodlon ar hynna? Dwi'n cydwyn da hynna. Ac yn nodi wrth gwrs be mae John Arwyl Roberts wedi dweud ynglyn ag un cwyn sydd yna yn erbyn cyngor sir, mae'r gweddill i gyd yn ymwneud â cynghor a thref a chymuned. Iawn. Diolch yn fawr iawn. Rhif 6, panel dyfarnu Cymru. Pwy sydd yn trafod hwnna? Mi na i wneud cyflwyniad byr, Mr Cadeirydd. Hwn i'r eto'r adroddiad safonol i chi yn adrodd ar unrhyw achosion sydd wedi dyfarnu gan panel dyfarnu Cymru yn y 6 mis dwytha. A mi welwch chi, mae yna 2 achos penodol, a mae yna grynodeb o'r achosion yn yr atodiadau. Ac mi welwch chi hefyd, da ni wedi crynhoi beth ni'n ystyried fatha'r pwyntiau dysgu ella sy'n codi o'r achosion yn yr grynodeb yn yr atodiad hefyd lle. Hapus i atab cwestiynau, neu yn amlwg mae'r gwaith papur cyflawn i gael ar panel dyfarnu Cymru os oes rhywun efo diddordeb pellach i ddilyn y peth i fyny. Diolch yn iawn. Jill. Thank you. Yes, I agree. The learnings in that last column, that was something from memory as a committee, actually, that we agreed would be really helpful. And we've had some useful discussions previously. My specific query is on page 28 in the findings column, which is regarding the first case. It's just the very last bullet point, where it states about the Standards Committee to remind members to update their registers of interest, and then it sort of continues. And my question is, how does that, I don't recollect how we as a Standards Committee previously have been involved in reminding members to update the registers, and I just welcome a discussion around that, just to ensure we are fulfilling our duties properly. Thank you. Os ga I ymateb, mae o yn ddyletswydd statudol ar y swyddog monitro i fod yn gwneud yn siŵr fod yr aelodau a'i diddordebau wedi'w cadw yn gywir. Dydy o ddim yn ddyletswydd ar y Pwyllgor Safonau. Okay, thank you. So for accuracy, I guess we just need to make sure this is amended in that column then, just for the records. I'm reassured it's happening then, and it's not something we've been missing as a committee, so that's good to know. Yndan, mae o'n cael ei adolygu. Diolch yn fawr iawn. Robin, ti eisiau deud rhywbeth ynglyn ar pwyntiau dysgu yn yr ail enghraifft? Ia, diolch Cadeirydd. Mae hwnna'n achos rhaid diddorol o'n i'n meddwl lle. Yn gyntaf, mae yna
wahaniaeth rhwng beth sy'n bwlio a beth sy'n aflonyddu. I fod yn aflonyddu, mae rhaid chi gael cyfres o ddigwyddiadau. Mi fysa un digwyddiad yn gallu bod yn ddigon ar gyfer bwlio ben ei hun, lle, ond mae aflonyddu yn gofyn am cyfres o ddigwyddiadau fel rhan o batrwm. Mae canllawio'r ombudsman yn gwneud y gwahaniaeth yn glir, a mae yna gwestiwn y fama sydd y Pwyllgor Safonau wedi dehongli'r peth a wedi gwneud y gwahaniaeth yna. A'r ail bwynt oedd ddim yn ddiddorol, lle ydy fel arfer mewn achos o aflonyddu, da chi'n meddwl bod yr achwynydd yn dioddaf pob digwyddiad fel mae o'n digwydd neu'n sydd wedyn. Ond yn yr achos yma, roedd yr achwynydd ond yn ymwybodol o'r cyfres o ddigwyddiadau ar ôl i hyn gyd ddigwydd, pan wnaethpwyd hyn ymwybodol gan ei chyflogwr bod yna gwyn di bod, a fel rhan o'r gwyn hynna, be oedd ymddygiad yr cama oedd yr aelod etholedig wedi gymryd i hyrwyddo ac i ddelio fo'r cwyn ar ran trydydd parti lle. So mi oedd yr chwynydd wedi aflonyddu, ond ar ôl i'r digwyddiadau yma, tair wythnos ar ôl i'r digwyddiad ola yn y gyfres y digwyddiadau bod wedi digwydd mewn ffaith felly. So hwnna'n bwynt diddorol lle gallwch chi aflonyddu ex post facto os mynnwch chi. Diolch yn fawr. Diolch Robin. Swn i eisiau holi Robin ar hynna? Diolchgar iawn am yr adroddiad. Dwi'n cymryd efo rhif 7, mae hwn wedi i drafod ac wedi dderbyn. Sy'n rhaid i ni'n y ceisiadau am ganiatad arbennig? Na, mae'r cofnodion wedi derbyn ag ati, so mater gwybodaeth ydy hwn, lle ag os oes unrhyw gwestiynau neu rhywbeth yn codi allan o'r mater cyn belled a gallen i ateb, wrth gwrs, oherwydd bod y mater wedi bod yn cael ei ystyried fel mater eithriedig ynddo. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Felly, ni mlaen i rhif 8, canfyddiadau cyffredinol adroddiad ar adolygiad o'r gofres o diddordebau mewn cynghora tref a chymuned. Rwy'n eisiau agor y Robin neu Rhys, pwy sydd yn arwain ar hwn? Mi na i ddweud, jyst gair neu ddau cadeirydd, hwn ydy'r adroddiad yn ôl i chi o yr ymatebion da ni wedi gael gan y cynghora tref a chymuned, hynny da ni wedi gael, yn amlwg cyfran bach iawn sydd wedi ymateb, ond dydw i ddim o reidrwydd yn meddwl bod hynny'n sail pryder oherwydd illa bod pobl yn meddwl, da ni'n hapus efo beth sydd wedi cael ei ddweud ac yn y blaen, dwi'n gwybod, ond illa bod yn bwynt i chi sut ydych chi eisiau cymryd hwn ymlaen ac os ydych chi eisiau mynd yn ôl at hynny sydd heb ymateb yn atgoffa nhw os oes gynnon nhw rhywbeth i ddweud, neu os hyd yn oed nhw'n cydnabod bod nhw'n hapus a wedi derbyn ac yn ddiolchgar bod nhw wedi cael eich cyfathrebiad chi de, mater i chi sut ydych chi eisiau symud hwn ymlaen gorau gallwn ni lle. Diolch yn fawr. Os rwy'n eisiau gwneud sylw, achos ar y wyneb cyntaf siomedig ydy'r ymateb. A mae Cynghorydd John Arrow Roberts, llawch i fyny. A mute. Mae'n rwg i ni. Nes i sylwi bod Cynghorydd Keith Roberts y llaw i fyny cyn i fi. Ond dwi'n hapus i nidio fewn o fyny. Nidiwch chi fewn, Keith a Sharon i fewn wedyn. Iawn. Da chi'n gofyn am sylw. Gyna i sylw i wneud o bod da ni wedi cael atab, dwi'n meddwl, yn 2.2. The responses received. Only 5 of 40 town and community councils. Dyna'r atab, dwi'n meddwl. Fydra ni gorfodi nhw? Pa hawliau sgynna ni? A pam da ni'n cybolu os ydyn nhw'n isio? Cwestiwn da. Mae yn rhan o waith ydyn ni'n ymgymeryd arno bob blwyddyn. Bob yn ail flwyddyn. Ac ella da ni'n gwneud yn gwaith, da ni'n cyflwyno'r gwaith, ac ella da ni'n disgwyl gormod. Ond da ni wedi gwneud yn gwaith a dwi'n sylw i rhai tueddiadau da ni'n gweld ac yn ceisio bod yn gadarnhaol efo
y cynghora da ni'n ymweld â nhw. Ac os yna pwyntiau dysgu, da ni'n anfon nhw ymlaen. Felly, a dwi'n gweld, da ni'n gwneud beth sy'n ofynol i ni, sut mae'r ymateb yn allan y fyna fater arall. A ddylia ni fod yn siomedig, ta ddylia ni jyst derbyn y ffaith bod mae'r clercod wedi derbyn hyn, wedi derbyn y gwybodaeth sydd ganddo ni, ac da ni'n cymryd bod hynny wedi pasio ymlaen i'r aelodau. Ond dyna, Keith? Yes, Chair. Regards to this, obviously I represent two of the councils on this committee anyway. So it's and I know in both occasions that I brought this up about response. They're saying that the attitude amongst a lot of members, well, we've discussed it in council and it's in the minutes on the website that we have done it, and I must say that's in both minutes have been published on the websites, pointing out that's our letters being received and it has been discussed at those meetings. So I think in some cases that the councils are taking the view that, you know, is it a double whammy to respond as well, you know? So but I notice on other websites around the island, those that have got up-to-date minutes, you know, they haven't been shown in those councils either. So I think it's a case there that we should be looking that they have performed the public views, and that has gone out to the public either through the minutes or on to whatever way that we can produce those numbers at the end of the day. Thanks, Keith. Sharon? Diolch, Cadeirydd. Ga i ddechrau efo dywediad Saesneg. You can take a host of water, but you can't make a drink. Ond ar ôl deud hynna, mae 1.4 yn reit glir. Da ni wedi gofyn i'r clercod i dynnu sylw yn reid ar agenda ac y bod ni'n cael copi o'r cofnodion pan mae hynna wedi digwydd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gofyn anodd, ofnadwy, ac o be mae Keith yn dweud, mae'n amlwg bod lot neu rhan fwyaf wedi gwneud. Rwy'n beth da ni'n ofyn am ydy cofnod. Nawr, da ni'n unau edrych ar y cofnodion yn hunan, neu da ni'n gofyn yn barchus eto jyst am gopio'r cofnod, fel bod ni'n gwybod bod ydi digwydd. Neu dwi'n meddwl mae hwn yn issue, dwi'n meddwl bod yn bwysig achos mae'n gofyn rhywbeth. Os di pobl ddim yn gwrando ar rhywbeth syml, pan da ni'n dod i rhywbeth eitha mwy anodd, mae'n mynd i fod yn anoddach wedyn i gael parch a cydweithrediad ynddo. So, dwi'n meddwl rhaid ni benderfynu. Ydyn ni'n meddwl bod ydi pwysig i ofyn am y cyfnodion? Os ddim, wel, da ni'n mynd pryderu'r dyfodol chwaith. Un ffordd neu llall. Mae'r gofyn yna, dwi'n cymeru bod hwnna wedi mynd mewn llythyr efo'r papurau. Jill? Jill? Thank you. I can completely understand the points that are being raised, both in terms of our responsibilities, but also the work of each of the town and community councils. I'm wondering if we can try and find a halfway house. We can see that only 5 have responded. I'm wondering perhaps in the new year whether we were just to contact clerks of maybe just 5 other councils, just to explore with them, just, you know, whether it's an email or on the phone, or just keeping it low key though and informal about what's the reason that they haven't responded. Is there something perhaps in our approach that's making them feel reticent in doing it? Is there something we can improve? And I'm thinking a conversation, it can be a bit more relaxed and informal. Having said that, on the other side,
because the links weren't working on the agenda to these, to the 5 sets of minutes of the 5 councils that did respond, I actually just very briefly went directly onto their websites, the town and community councils, just to look at the minutes. I was just interested. And even of those 5 that responded, actually, in the majority of those, there didn't appear to even be much of a discussion, but it appeared that their agendas were pretty full, and looking at the minutes, they were discussing lots of other topics. So I'm wondering if, from their perspective, our desire as a standards committee, our requests are very low down in the pecking order, given all the other topics that are typically being discussed. So that's really why I'm just wondering if a halfway house, a quick phone call to the clerks. Certainly the 2 that I personally was involved in when we did the reviews, the clerks certainly seemed very responsive, and I certainly got the impression that they were taking on board and were very grateful for the discussions that we had, and hence that's why I'm thinking that perhaps. Thank you. Yeah. John Arwel? Ia, dwi'n ategu beth dweud Sharon, dweud y gwir, 100%, ond dwi'n mynd yn ôl I pwynt cynharach nes I bod ydy o'n statudol I nhw wneud hyn llall nac. Ia, wneud y clarcod dweud beth ydych chi eisiau clywed weithiau. Dwi'n gwybod, fel, fi wedi bod yn cynghorydd tre bron iawn I 20 blynedd, dwi'n myna wan, ond dwi'n gwybod fysa, dwi'n cael y teimlo fysa cyngor tref Caergybi ddim isio yr pwyllgor yma. Dwi'n deud yn onast ydych chi. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod, Rhys, os gen ti sylw neu Celyn, achos wedi cael rhyw fath o, fydd I Iorwerth hefyd ynglyn â, os na ffordd ymlaen yn hyn o beth. Dwi'n meddwl, dwi'n cytuno fo beth sydd wedi cael ei ddeud yn barod. Dwi'n meddwl na siarad efo'r clark ar y ffôn. Dwi'n meddwl bod o'n ffordd does I wneud y gwir. Dwi hefyd yn cytuno be mae John Arwel wedi ddeud. Dwi ar y cyngor cymuned ers 96 a mae pethau wedi newid yn ofnadwy. Dwi'n cofio yn yr amser buan yn mynd yn ôl todd am todd am isio gyboli fo bethau fel hyn tu allan i'r cyngor. Oedd o'n gormod o hassle, hyd yn oed dyna mae pethau newid yn slo, a slo iawn maen nhw'n newid. Dwi'n cael, dwi fel cadeirydd rwan ers dipyn rwan, a dwi'n gofyn mae gynnon ni gyngor ifanc iawn, fel cyngor cymuned ifanc yn y cymuned, a mae dda, dwi'n falch o gadau hynna. Bod hynna, mae yna waith I drio perswadio nhw cael hyfforddiant sydd ar gael. Da ni sôn am y clarcia rwan, a mae'r clarc, mae'n cael pres am wneud, mae'n cael tal, rhywfaint o dal. Mae'n cael lot o waith hefyd, gwaith I hun. Dwi'n meddwl, ffordd ymlaen ydy I eich John cadeirydd gael gair bach efo nhw a gyda'ch sydd mae'n symud ymlaen fel allu. Dyna beth dwi'n feddwl. Ie, dwi'n ategu be mae Jill di ymlygu, a dwi'n meddwl bod angen I ni taro cydbwysedd rhwng be da ni'n gofyn I clercod a'r cynghora tre cymuned yn sgil yr gwaith amlwg maen nhw'n gorau wneud dydd I ddydd, ac efallai bod gwaith ni ddim yn disgyn fel blaenoriaeth, ond eto mynd allan â ffordd ni cysylltu fy nhw bod yna hefyd faich sydd wedyn yn disgyn ar swyddogion sydd yn cynorthwyo'r pwyllgor yma hefyd. Fel aelod o'r pwyllgor, dwi'n hapus iawn mabwysiadu mwy o waith os mae'n golygu bod ni angen ffonio'r cynghora tref cymuned mae gyd yn unigol,
gofyn beth yw'r problema. So mae'r cofnodion yn mynd ar-lein, os mae'n haws i nhw jyst danfon dolen i'r wefan i ni, da ni'n gallu chwilio ni'n hunan wedyn. So eto, mae o jyst yn dantaro'r cydbwysedd na o beth sy'n gweithio, beth sydd ddim yn gweithio. A rhoi parch a chwarae teg i gwaith ni hefyd. Da ni'n amlygu'r gwaith ag arferion da yma ar bydd dim jyst ni, ond i cynghorwydd oll yr ynys. A angen rhoi chwarae teg a hynna parch iddo fo. Rhys? Ie, os ni'n cytuno efo Dewid i byd oedd Celyn o'n, da ni eisiau bod yn ofalus fel Pwyllgor Safonau, bod ni'n mynd yn fwrdwn a bod ni ddim yn fygythiad, os ddim dyna di'n pwrpas ni yn ôl beth da ni'n bendant fel Pwyllgor yn weld, trio bod yna o gefnogaeth ac o help ydyn ni, a mae eisiau cael y neges yna drosodd a mae'n debyg na siarad yn unigol efo clarcod eithaf ar man cyntaf. A hefyd, John Sky, sy'n cadeirydd, illa rhyw fath o gofyn i'r clerc be maen nhw feddwl o syniadau sa'n nhw feddwl y ffordd ymlaen iddyn nhw helpu ni, illa. Dwi'n gweld hynna weithiau'n gweithio i bob beth all. Iawn, diolch Iori. Os gai jyst dweud, mi nath rhywun grybwyll yr hyfforddiant a mynd yn part pwysig o'r peth os dyn nhw'n ymwybodol o beth i swyddogaeth y Pwyllgor Safonau a beth da ni'n trio gyflawni. Mae hynna'n broblem wedyn. Dwi'n gweld bod rhyw gylch diefeg yn mynd wedyn, mwy am byd da ni'n ofyn yn wneud, mwy am byd maen nhw'n teimlo bod ni'n rhoi gormod y fyrdwn arnyn nhw, ond mae'r clarcod yn mynd i orfod cael y fforddiant yn ôl yn y dyfodol, ella bod hynna'n mynd i fod yn gam ymlaen o ffordd i ni wella pethau. Jill? Thanks. Yeah, that's why I'm thinking it's getting a balance in terms of everyone's sort of workload, whether it's sort of clerks, the officers here, and obviously ourselves. And that's why I was suggesting, rather than us contacting all of the clerks, we just literally do a sample, let's say maybe just 5 or 6, just to explore informally sort of with them about anything we can do differently in the way we communicate. Maybe the newsletters that we moved to isn't working as well. And just having that informal conversation with them and keeping it sort of quite low key, really, to see what we can, if there's anything we can do differently as well as them as well. Keith? Sorry about the mute button. Yeah, the fact is, what we've got to remember, if we're contacting clerks, we don't have to. Many clerks, especially in community councils, cover 3 or 4 community councils. So if we go with that view, you know, one call to or one contact with the clerk could have a desirable effect on 3 or 4 community councils. So that might be an asset in that way. Whereas the town councils, yes, they would be just have a standard clerk and finished, you know, but and a full-time clerk at that. So if we're looking to make contact, certainly in the community, you know, it's looking at the list and selecting what clerks cover the most, you know, community councils within their area. I've got a suggestion, but Sharon? Diolch cadeirydd. Wrach bod fi wedi swnio'n galed iawn pan nes i wneud sylwadau yn gynharach, ond dwi yn cytuno bod angen i ni fod mor hwylus a bosib a mor gefnogol a phosib. Ond ar ôl diwedd y peth, nid bod ni'n gofyn iddyn nhw wneud pethau ydio. Beth ni'n wneud ydy rhaid ymarfer dda iddyn nhw ac beth sy'n trio rhannu profiad ar draws. Ac yr unig beth fan ni'n sôn ydy pethau maen nhw fod i wneud beth bynnag. Wedyn, mae'n rhyw ffordd, mae'n rhaid ni gyfathrebu hynna. Na nid gorfodi ydyn ni, ond trio helpu iddyn nhw weithredu fel y dylsen nhw fod beth bynnag. Achos mae pethau mynd i fod yn mwy penodol i'r dyfodol efo'r ddeddf newydd. Felly,
mae angen rhyw fath o ddealltwriaeth na nid Big Brother yn deithio nhw be i wneud ydy o, ond fwy o dyma be ddylach chi fod yn wneud o ran safona da, a dyma sut da ni'n helpu. Ond dwi'n gysylltu efo Jill, oes na ffordd arall fydra ni helpu, sy'n neud am mwy hwylus. Awgrymiad. Jill? Awgrymiad o gen i, mi fyddwn ni gyd wedi creu cysylltiad efo 5 o gynghora cymuned ag un tre yn ystod yr adolygiad ni. Dwi'n yn siŵr faint o heini sydd wedi ymatab yn ffurfiol. Fysa fo'n syniad i'r rheini oedd yn gwneud yr adolygiad cysylltu efo'r clercod yna am sgwrs. Mae'r berthynas yna wedi greu yn barod. A gofyn, ca rhyw fath o sgript, dwi'n dweud, fel mae Sharon yn dweud, y nod ydy bod yn adeiladol. Dwi'n meddwl ella bod teitl y pwyllgor ella weithiau yn ddigon i rhai. Dwi'n gwybod, ond dwi'n meddwl, da ni wedi gwneud yr penderfyniad na bod yna rôl adeiladol yn y gwaith yma. Trio stopio unrhyw broblemau cyn iddyn nhw'n gychwyn. Felly, yn awgrymiad i ydy, da ni wedi creu cysylltiad blwyddyn yma efo 5 o glerco. Rhai o heini efo fwy nag un cyngor dan i adain. Felly dwi'n fwy na bodlon i gysylltu efo yr clerc oeddwn ni'n gyfrifol amdano fo, a bod hwnnw mewn ffordd... John? Yeah. Sorry, John, I interrupted you. Sorry. That's okay. Just going to say I agree. We did them in pairs, didn't we? I personally don't have any contact details, although obviously we could find them on the websites. There's a little bit of sort of logistical sort of practicalities in terms of how we do that. So I'm wondering if we take that offline. And when, was it Robin, you mentioned that the new person's hopefully starting in the new year. I'm just wondering if that's something if they've got the capacity that either the chair or vice chair or one of us with one of the chair and vice chair sort of has a conversation with the new person coming on board, because we need to work through the practicalities. It's not major, but we just need to fine tune how we're actually going to do it rather than getting into too much detail now. So beth dwi'n ofyn ydy, ydych chi'n fodlon efo'r math yna matab yn y lle cyntaf? Yn lle bod ni'n anfon llythyr arall allan, fel mae pawb yn dweud, lle eith y llythyr yna yn rhestr yr holl lythyrau mae cynghora yn derbyn. Felly, ydych chi'n hapus bod ni yn trio gweld os oes modd efo'r swyddogion wrth gwrs, a da ni'n eisiau rhaid dim mwy o waith i nhw, ond bod ni'n cyfarfod efo'r person sydd yn dod i'n edrych ar anhola ni, i weld os ydym ni greu rhyw fath o strwythur i drafod efo'r clercod dros y ffôn neu dros Zoom neu beth bynnag, i weld os yna rhywbeth ychwanegol y ddylen ni fod yn wneud, neu os yna rhywbeth dyn nhw ddim eisiau ni wneud. Bod ni'n cael y sgwrs yna i gael yr ymataf, a wedyn defnyddio hwnnw mewn ffordd wedyn i lliwio beth da ni'n mynd i wneud i'r dyfodol. Rhys neu Robin, ydy hynna'n synhwyrol i chi ac yn rhywbeth sy'ch chi'n gallu ystyried? Dim y'ch dau yn bersonol, dwi'n meddwl, ond fyddwch chi'n rhaid i rywun adolygu'r gwaith yma bydd. Yn sicr, Mr Cadeirydd, dwi'n meddwl bod yn fyrdwn lle, ond fel dwi'n dall, mae yna 2 bwynt dwi'n meddwl. Yn gyntaf, da chi isio dilyn y peth i fyny fel pwyllgor, ac yn ail, da chi isio gwneud hynny mewn modd sydd ddim yn faich ar hynny sy'n ymholi, neu hynny sy'n derbyn yr ymholiad chwaith. Felly. So, yn sicr, mae yna ffordd ymlaen y fanna i ni gael trafodaeth efo chi a'r is-gadeirydd ar sut mecanwaith o wneud hyn. Ond yn sicr, mi ni'n hapus i roid adnodd i gyfrannu tuag at yr bwriad yna. Diolch.
ydy pawb yn hapus efo hynna? So, dwi'n gwybod bod Rhys a Robin mi fyddwn ni'n cyfarfod maes o law, person sydd yn gwneud y gwaith yn cynorthwyo ni, a bod hwnnw ran o'r sgwrs efo'r person yna, a mynd â'r peth ymlaen o fyna. Wedyn, os dwi'n gweithio, gofyn i'r aelodau hynny fi yn gyfrifol am gysylltu efo cynghora tref y chymuned unigol bod ni wedyn yn gyfrifol am wneud yr galwad a'r sgwrs a'r wedyn dod at yn gilydd wedyn i gael rath o datrisiad ynglyn â'r ffordd ymlaen. Sori, Rhys, mynd i lawn ni. Dwi'n hapus efo'r gynnig yna, John, ond hefyd illa ddylen ni fod yn gofyn y cwestiwn i'r clarcod. Mi oedd yna bendant yn yr adolygiad nes i ddiddordeb mewn rhyw fath o fforwm i'r clarcod. Illa bysa hynna'n ffordd ymlaen i gael mwy o wybodaeth yn dod yn ôl o'r cynghora cymuned yn arbennig yn rhoi llai o bosib. Be ydy broblema nhw a be fydda ni'n gwneud i hwyluso i gwaith nhw, cyflwyno wybodaeth da ni'n trio gyfleu trwy llythyr newsletter ar hyn o bryd. Ella bod fel oedd Jill yn crybwyll, ella na ddim hwnna di'r ffordd fwyaf priodol i wneud. Ond jyst bod ni'n cael, mae rhaid i gael rhywfaint adborth yn ôl, neu da ni'n mynd am y cylch. Diolch. Keith? Yeah, it's just to concur with what Rhys has just said. I think we need to get the clerks involved sooner rather than later, especially with mandatory training coming out for all councillors from next year. It's a case to make sure that that they are doing their bits as far as we're concerned. So I think we do need to probably look at that closer relationship with the clerks, and a forum would be an excellent way forward. Iorweth? Wel, dwi'n cydfynd â chi'n hollol, Mr Cadeirydd. Os edrai helpu chi ar rhan yna efo sgwrsio fo fi Wener bod fi wedi colli allan ar adolygiad anffodus o'n i'n yr ysbyty glaw. Os edrai helpu, a dwi'n meddwl wrth gwrs da ni mater fi yn dod i ben mis Mai fel ar y cyngor cymuned. Fyddai'n reid yn ail enw mewn. Dyn nhw'n sut fydd i os fydd hwnna'n cael ei reid cyn mis Mai. Os fydd o, fyddai'n yma i chi siarad efo rhywun os ydy o'n rhyw helpu chi. Diolch yn fawr, Iorweth. Na ni'n siŵr bod o cyn mis Mai. Felly, da ni'n fodlon ar hynna felly. Da ni eisiau dysgu hefyd oes ynglyn â be ydy'r problemau allan a ella fyna ffordd, oedd ni'n dweud, ffordd arall o dysgu be ydy'r problemau o be fydda ni'n gwneud i helpu. Diolch yn fawr iawn am drafodaeth yna. Rhif 9 a wla rhif 10 ni'n meddwl. Adran 62-63 Llywodraeth Leol Eithriadau Cymru. Pwy sy'n, Robin? Diolch yn fawr, Cadeirydd. Yr adroddiad yma, jyst i'ch diweddaru chi ar beth da ni'n feddwl sy'n mynd i ddigwydd ynglyn â hyn, a 62 a 63 wrth gwrs ydy'r adrannau yna sydd yn rhoi cyfrifoldeb ar arweinyddion grwpio o fis Mai ymlaen i fod yn gyfrifol am ddisgyblaeth o fewn y grŵp, ac hefyd sut mae hynna'n cydlunio efo goruchwyliaeth ganddo chi fatha Pwyllgor Safonau. Felly, da ni wedi gosod allan yn yr adroddiad bod da ni ddall ydy'r sefyllfa, a da ni yn disgwyl clywed eto rwan gan y Llywodraeth sy'n ma'n nhw'n symud ymlaen. Da ni'n disgwyl efallai cyhoeddiad canllawia, ac yn amlwg pan fydd hynna'n digwydd, mynd am ni ymgynghori efo chi, ac yn amlwg gan ni weld beth i goblygiadau hynny ar gyfer yr dyfodol. Diolch yn fawr. Os rhywun eisiau codi sylw ar hyn? Jyst i ddeud cytuno 100%, o'r newidiadau'n dod fewn ar y gweill, maen nhw'n mynd i ddod fewn dew rwan rhwng mis Mai a 2022-2023, a fydd yn angenrheidiol i ni addasu cylchgorchwil ni yn sgil y goblygiadau newydd fydd ar arweinydd yn grwpiau. Fyddai'n edrych ymlaen cael gweld y canllawia terfynol sydd yn dod gan y Llywodraeth. So, fydd hwn yn rhywbeth fydd ar rhaglen waith ni yn bendant. Dwi'n siŵr bod y cynghorydd John Arfer Roberts
Dwi'n siŵr yn falch bod o ddim yn sefyll gan weld beth ydy'r dyletswyddau newydd ella all dodi yn y dyfodol. Ie, fel mae Kelly newydd dweud, mae hein yn dod ffordd ni fod yn ymwneud dim byd amdano fo, croesawu o ac symud ymlaen. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Rwy'n arall, reit. Eitem 10, fframaeth safonau moesegol. Ac yn ymatab ni hefyd. Robin, sori. Sori, na, mae'n ddrwg gynnu. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwn ydy'r eitem adroddiad Richard Penn, ac fel da chi'n ymwybodol bod yr Llywodraeth wedi cyhoeddi be maen nhw'n bwriadu, maen nhw'n bwriadu gweithredu ar rhai o'r argymellion. Mae'r argymellion prif rai wedi cael ei gosod allan yn paragraff 6 o'r adroddiad, ac yn amlwg mae rhai o hynna eich tuag at gynffon y fanna, mae'n siŵr yn ymwneud eich mwy efo chi, lle eich swyddogaethau chi yn y dyfodol. Mi rai ni weld yn union be mae'r Llywodraeth am wneud ac ar ba fframwaith, lle mae'r rhai o'r newidiadau angen newidiadau deddfwriaethol i steddfwriaeth. Felly gan ni weld, os dyn nhw siŵr fod yn weithredol ar gyfer y cyngor newydd, mae rhaid i hynna gael ei gweithredu erbyn y 5 o Fai ar etholiad. A wedyn gawn ni weld sut da ni'n symud ymlaen wedyn, cos da ni'n disgwyl hefyd, mae'n siŵr fydd yna ganllawiau yn cael ei cyhoeddi gan y Llywodraeth fel rhan o ymateb i'r adroddiad Penn, a be maen nhw'n redag ymlaen efo ar gyfer y dyfodol agos i gymharu efo rhai bethau dyn nhw ddim yn rhedeg ymlaen efo nhw'n mynd i wneud hynny ar daflen amser hirach wrth gwrs, ond mae hwnna yn eich chi ar gyfer ystyriaeth, lle da ni'n gwybod yn union eto unrhyw amserau, ond yn sicr mae'n mynd i ddigwydd yn weddol fuan yn y flwyddyn newydd. Dwi'n meddwl os dwi'n eisiau gweld rhai o'r newidiadau yma yn brathu erbyn dyddiad y cyngor newydd mis Mai. Diolch yn fawr. Os gen rhywun sylw, Sharon? Diolch Cadeirydd. Jyst i fynd yn ôl at be o'n i wedi dweud yn gynharach ynglyn â'r materion mae'r Ombudsman yn bigefynu neu beidio. Dwi'n meddwl bod paragraff G ac H, da ni wedi trafod yn barod pan oeddwn ni reit sylwadau yn ôl. Dwi'n meddwl bod hwn yn agor y drws i'r Ombudsman fod yn cyfeirio lot fwy yn ôl yn lleol ac be fydd y trefniadau yn lleol fydd yn ddiddorol i weld os fydd yna unrhyw argymellion ynglyn a sut mae hynna'n digwydd, unrhyw adnoddau. Os da ni'n meddwl bod y clercod yn y cynghorau tref a cymuned o dan bwysau yn barod, maen nhw'n mynd i fod o dan bwysau os oes na niferoedd o gwynion ychwanegol yn cael ei bownsio nôl. Ac mae'n debyg fydd hynna'n ystyriaeth i ni fel Pwyllgor Safonau. Wedyn, watch this space efo E a H, fyswn ni feddwl. A dwi'n gwybod chi fel lot o bethau sy'n y digwydd, mae'r Llywodraeth yn rhaid yr argymellion, ond nhw wrach ddim yn ystyried yr adnoddau sydd ei angen i ddatrys yr issues yna. Sorry. Dwi'n am yn ofyn cwestiwn ar ei sylw benodol, ond mae o'n rhywbeth sydd yn pryderu fi braidd. Rwy'n arall eisiau gwneud sylw, nid yn unig mi fydd o hefyd, os o'n i'n meddwl, mi fydd yna fwy o bwysau ar y swyddog monitro a'i staff hefyd. Bydd hollol. A wedyn hefyd, fel dweud, arna ni, efallai, achos tued yr Ombudsman yn y blynyddoedd dwytha i ganolbwyntio ar achosion iechyd a llai ar Llywodraeth Leol yn sicr llai byth wedyn ar Cyngor a Thref a Chymuned felly. Dwi'n meddwl bod chdi'n llygad y le ynglyn â swyddog monitro a staff. Mae'r issues adnoddau yn fanna, dwi'n meddwl yn gallu bod yn sylweddol. Rwy'n arall sy'n gwneud sylw. Ga'i jyst dweud mae'n sôn am o dan 6, tudalen 4-6-1, adolygu rôl y Pwyllgor Safonau yn cynnwys ei rôl mewn perthynas â chynghorau tref a cymuned. Mae hynna'n dod yn ôl i'r beth da ni wedi bod yn sôn ar eitem blaenorol a hefyd o dan I3 yma darparu pwerau ychwanegol ar gyfer y Pwyllgor Safonau.
Yna dipyn o newidiadau ar y gweill o bosib, so fe rai ni wylio yn ofalus beth sy'n digwydd. A fel oedd Sharon yn dweud, bosib iawn bydd y baich, a ni'n mynd creu dipyn mwy. A lle bydd eisiau mwy o adnodda ar ni yn lleol. Diolch. Rwy'n arall sy'n gwneud sylw ar hynny? Jyst i ategu beth Rhys di amlygu, sef mae yna lot o ddynion newydd yn mynd i ddisgyn ar sgwyddo'r swyddog monitro a ni fel Pwyllgor, a mae yna sôn eto o dan yr un paragraff yna'r tudalen 46 amdan yr angen i fod yn fwy hygyrch a hyrwyddo'r fframwaith masegol. So, da ni'n gallu preemptio fel petai lot o'r gwaith yma cyn mis Mai trwy cynnal yr cyfarfodydd yma efo cynghora tref a chymuned a gwybod amdan y modd o chyfathrebu sydd yn gweithio i nhw'n uniongyrchol, jyst i wneud bywyd yn haws i pawb. So mae wneud y dechreuad dwan yn mynd i helpu ni hirach dymor hefyd, a ni jyst yn sgil gwybodaeth da ni'n cynnwys yn y newyddion sy'n cael ei rhannu. Diolch Celyn. Mae'r cylch yn cloi mewn ffordd, tydi, o'r drafodaeth gafon ni flaenorol ar anogiad yn y papur yma ynglyn â ella ffordd yn mynd i weithredu yn y dyfodol. Ac i fod yn hyd yn oed fwy adeiladol, fwy cyfaill gwell yn mewn ffordd i helpu nhw cyn unrhyw broblem codi. A ddiddorol gweld ynglyn â'r materion hyfforddi i'r clarc a hefyd i'r cynghorwyr gan i weld pa effaith ar hwnnw. Sorry, Jill. Thanks. Yeah, my observation was exactly the same as Kellen. You know, we can use this as an opportunity when we talk with the clerks, perhaps at some point in the new year. In an ideal world, it would be great to know the timescales, but I appreciate we don't yet know, do we? Sort of when consultation will have concluded and when we know the final outcomes of the consultation from the pen review, because there may be some bits that don't come out in the wash completely. I guess none of us know, but do we know whether further feedback has been given back in response to the report that's been produced yet? Was there a consultation deadline of when feedback needed to be given? I think we as a committee responded back in July. I'll ask Rhys and Robin. Sorry, Chair, I know we as a committee and the equivalents elsewhere throughout Wales did that, but now that the report has been produced, my understanding this is open to consultation, so we don't yet know what the final outcome is, unless I've misunderstood. Well, Robin will tell us. Diolch, Mr Cadeirydd. Na, dwi'n meddwl mae'r ddatganiad wedi bod gan y Llywodraeth yn croesawu'n gyffredinol yr adroddiad ac yn dangos diddordeb mewn bwrw mlaen efo newidiadau i'r cod yn sicr. Fysa hynna'n gorau cymryd lle cyn mis Mai i fod yn brathu ar gyfer yr etholiad newydd. Ond mae yna gwestiwn marc wedyn ynglyn â does ddim ymgynghoriad ffurfiol na dim byd felly gan y Llywodraeth. Mi fysa ni'n disgwyl hynny, ond os diolch yn dod yn ddian yn y flwyddyn newydd neu'n hwyrach, da ni'n gwybod yn amlwg mae yna bethau eraill ar rhestr waith y Llywodraeth yn amlwg ar hyn o bryd. So, dydy yn hollol glir ydy'r ateb syml, ond aneglur i'r ymholiad yna. Diolch. OK, Jill. Ryw sylw arall ar hwnna? Os ddim, mi ddon ni ben ar cyfarfod ffurfiol yma, ar gais Rhys a gyda'n nghaniatadu, mae yna fater i'w drafod ar ôl y cyfarfod i rhai ni sy'n eisiau aros. Gai gymryd y cyfle yma i mae Cynghorydd John Arwyn Roberts wedi datgan bod o ddim yn ail sefyll am etholiad mis Mai yma. Gai ddiolch iddo fo yn fawr iawn am ei waith ar y pwyllgor yma. Da ni gobeithio pwy bynnag ddoeth yn ei le fo yn siarad yr synwyr cyffredin, y negas synwyr cyffredin da ni gael gyda fo bob tro. A dwi'n ddiolchgar bod o'n cadw ni falle yn traed ni chydig bach ar y ddaear cyn i ni ddechrau mynd i ffwrdd i ryw banion eraill, falle fydda ni ddim
fod yn effeithiol. Dwi'n ddiolchgar iawn i John Arwel am be mae wedi gyflawni a dymuno dda iddo fo beth bynnag mae'n wneud ar ôl yr ail ar hugian. Rhy fath i David Thomas yn gorau sefyll ail etholiad, dwi ddim yn gwybod beth i sefyll fo. Iori a Keith, I assume you will both be standing for election at your community councils. Wish you well in the future and thank you for all that you've done for us as a standards committee, and hopefully, you never know, we might see you again. Efo hynny, a ga i ddiolch i cyfieithydd, ga i ddiolch arbennig i Robin ac i'r Rhys am sefyll i fewn i'r adwy'n helpu ni. Diolch wedi bod yn gyfnod hawdd i neb, dwi'n meddwl, yn y cyngor efo salwch a pobl dros dro ddim yn aros ac yn y blaen. Da ni ddiolchgar iawn i chi'ch dau, a chi mor barod i'n cynnyrthu, felly diolchgar iawn i chi am hynna. A felly mae'n siŵr ga i ddymuno Nadolig Llawan i chi gyd, a blwyddyn newydd dda, a gobeithio fi Sion Corn yn dywad Celyn, lawr y Simla, sydd yn lan ein fudr. Felly diolch o galon i chi gyd, ac mae'r cyfarfod ffurfiol yn dod i ben rwan, a na ni ail ymgynnull a dan arweiniad Rhys a sylw ymlaen â'r llythyr yma o'r aelod y cynulliad. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch i ti, John. Diolch, John. Diolch yn fawr iawn. Na ni. Gan ni tynnu tei rwan. Ie? Rydw i wedi bod yn syllu a bechdan ys awra. Rhys. Wyt ti isio? Sori, gael jyst dod i fewn am eiliad, mae'n dangos bod o dal ar YouTube. Gael o lawr rwan. Nath neb ddeud dim byd oedd yn fod un o? Na. Dwi'n meddwl efallai sy'n well i mi fynd o'r cyfarfod, ond dwi'n siŵr os wneud o ydy pawb arall allan. Nech am eiliad. Newch eich gorau, Shirley. Dwi'n trio. Just while we're waiting, Rhys and Robin, I think